ሰላም እንደናችሁ በዚህና በሚቀጥለው ቪዲዮ እንግዲህ ኢንክሉሲቭነስ የሚል ኮርስን የምናይ ይሆናል it is compulsory for all undergraduate students እንግዲህ ይህ ታርጌት የሚያደርገው ለሁሉም ዩኒቨርሲቲ ለገባ ተማሪ ይህ ኮርስ ይሰጣል ማለት ነው around 8 chapters it contain the first chapter is understanding disability and vulnerabilities. This chapter is simply emphasizes only health related hints. It gives hint, but the remaining chapter will be different. Let us start right now. So definitions of basic terms: impairment, disability and handicap. እንግዲህ ዋና ቃላቶች አሉ impairment ምንድነው disability ምንድነው handicap ሚሎችን የምናይ ይሆናል definition የምናይ ይሆናል so impairment means a lack or abnormality of anatomical, physiological or psychological structure or functions of or deviations on person እንግዲህ impairment የምንለው it's an abnormality of anatomical, it may be anatomical, it may be physiological, it may be psychological structure or it may be function or deviation on person እንግዲህ impairment ምንለው የአናቶሚካል ወይም እንደዚህ ፊዚካል በዲያችን የአይን የእግር የእጅ አናቶሚካል እነዚህ ኦርጋናችን ወይም ፊዚዮሎጂካል ሊሆን ይችላል ፊዚዮሎጂካል ማለት ደግሞ ኢቭን የሰውነታችን የኦርጋናችን ሊሆን ይችላል የሴንሳችን ፋንክሽኑ ማለት ነው አሰራር ሂደቱ እንዲሁም ሳይኮሎጂካሊ ወይም አስተሳሰባችን ላይ ከአእምሮአችን ጋር ሪሌትድ የሆነ ፕሮብለም ላክስ ያደርግብን ማለት ነው እጥረት ሲያጋጥመን ወይም የሆነ ችግር ሲያጋጥመን ይሄ ኢምፔርመንት እንለዋለን የሆነ ፊዚካል ሊሆን ይችላል ወይም አናቶሚካል ምንለው ፊዚዮሎጂካል ሊሆን ይችላል ወይም ለምሳሌ አንድ ሰው ጀስት አይኑ ቢጠፋ ያ ምን ይባላል አናቶሚካል ወይም ኦርጋኑ ስለጠፋ ወይም እጅ ባይኖረው አናቶሚካል ልንለው እንችላለን ወይም ፊዚዮሎጂካል ምንለው ደግሞ አይኑ ያየ ግን አይን ያለው ግን ፋንክሽን ማያረግ ከሆነ ያ ደግሞ ምን ፊዚዮሎጂካል ልንለው እንችላለን ወይም አንድ ኦርጋን ኢቭን እጅ ኑሮት እጁ በቃ ፋንክሽን ማያረግ ከሆነ ፊዚዮሎጂካል እንለዋለን ሳይኮሎጂካል ምንለው ደግሞ የአእምሮ መምተኝነት ማለት ነው ለምሳሌ እንደዚህ ማድነስ ምንለው ወይም እብደት እንደዛ አይነት ነገሮች ፋንክሽን ዲቪዥንስ ኦን ፐርሰን ነው በቃ ከሰው የሆነ ነገር ሲያጥረው ማለት ነው ፊዚካል የሆነ ነገር ፊዚካል በዲው ላይ ወይም አጠቃላይ ሳይኮሎጂካል ፕሮሰስ ላይ የሆነ ዲቪት ሲያደርግ ወይም እጥረት ሲያጋጥመው ያንን ኢምፔርመንት እንለዋለን ማለት ነው so it refers to any loss or abnormality of a physiological, it may be psychological, it may be anatomical structure or function, right? And also it's the absence of a particular body part or organ እንግዲህ absence of a particular body part or organ የሆነ ኦርጋን ወይም የሆነ የሰውነት አካሉ እጥረት በሚያጋጥመው ጊዜ ይህን ሰው ምን እንላለን impaired ሆኗል ወይም impairment እንለዋለን ማለት ነው disability ምንለው ደግሞ ስናይ እንግዲህ the term disability is ambiguous, it's really ambiguous word as there is no single agreement, right? There is not on the concept it is synonymous with it's not just synonymous with አካል ጉዳተኛ እንግዲህ or meaning impairment so disability ምንለው እንግዲህ ምንድነው ambiguous ነው በጣም አሻሚ ወርድ ነው ሲንግል ወይም አንድ በቃ ዲፊኒሽን ልንሰጠው አንችልም እንዲሁም ደግሞ ብዙ ጊዜ አካል ጉዳተኛ ጋር ተመሳሳይ አድርገን እንወስደዋለን ግን ትክክል አይደለም አካል ጉዳተኛ ማለት ምን ማለት ነው ኢምፔርመንት ማለት ነው አይደል ግን አካል ጉዳተኛ ማለት ዲሳብልድ ነው ማለት አይደለም ማለት ነው so the concept of disability is complex, it's so complex, dynamic, it is multidimensional, it's contested so ይሄኛው ዲሳቢሊቲ ምንለው ምንድነው በጣም አስቸጋሪ ነው ዲፊኒሽን ለመስጠት እንዴ ደግሞ ዳይናሚክ ነው ይለያያል ከሶሳይቲ ሲኔድ ወይም ከካንትሪ ከካልቸር ይለያያል ዲፊኒሽኑ መልቲ ዳይሜንሽናል ነው በተለያየ አቅጣጫ ማየት እንችላለን ዲሳቢሊቲ ምንለው የተለያየ way of expression አለው ማለት ነው እንዴ ነው contested ነው ይላል so the full inclusion of people with impairment in society can be inhibited by እነዚህ full inclusion ወይም ያካቶ ስርዓቱ እነዚህ ኢምፔርመንት ያላቸው ሰዎች በሶሳይቲ
ኢንክሉድ እንዳይሆኑ ሶስት ዋና ኢንሂቢት የሚያደርጉ ፋክተሮች አሉ ነው የሚለው እነዚህም the first one is attitudinal ወይም societal barrier such as stigma አስተሳሰባችን ማለት ነው ከአስተሳሰብ ጋር ኢምፔርመንት ያላቸው ሰዎች ወይም ከሰውነታቸው የሆነ አካላቸውን ያጡ ሰዎች ወይም ደግሞ የሆነ ሳይኮሎጂካሊ የተጎዱ ሰዎች ልክ እብድ ምለም እንጠራቸው አይነቶች ወይም የሆነ በዲ ፓርታቸው ኑሮ ግን ፋንክሽን ማይሰጥ ልክ እንደዛ አይነት እነዚህን አቲቲዩድ አስተሳሰባችን ወይም በሶሻል ባሪየሮች ናቸው የሶሳይቲው ችግር ለምሳሌ ማግለል ያገላል ሁለተኛ ደግሞ ፊዚካል ባሪየር ነው የቦታዎች አቀማመጥ የቦታዎች የሆነ የነዚህ ፊዚካሎች ለምሳሌ ምን ሊሆን ይችላል ይሄ ኢንቫይሮንመንታል ባሪየር ሊሆን ይችላል የአካባቢው አቀማመጥ ሁኔታ the absence of state ለምሳሌ ህንጻዎች ላይ ልክ በደረጃ ብቻ መሰራት ህንጻዎች ላይ ለምሳሌ ይሄ አንድ ባሪየር ነው ማለት ነው ስለዚህ ሁለቱ አየ ሶስተኛ ደግሞ ፖሊሲ ባሪየር ነው ወይም ምንድነው ሲስተሚክ ባሪየር ነው አለ የህገ መንግስቱ ወይም የሶሳይቲው ህግ እነዚህ ባሪየሮች አሉ ነው የሚለው so where all together can create a disabling effect and inhibit disability inclusive development they are disability factors if their problems addressed impairment may not be leads to disability so እዚህ ምንድነው የሚለው እነዚህ ሶስት አሁን ያየናቸው እዚህ ጋር ፊዚካል ባሪየር attitudinal ፖሊሲ ባሪየር ያልናቸው እነዚህ ባንድ ላይ ሆኖ ምን አንድ ሰው ዲሳብል ሊያሰኙት ይችላሉ ወይም ዲሳቢሊቲ ሊያስከትሉበት ይችላሉ ማለት ነው ወይም ከሶሻል ኢንክሉድ እንዳያረግ ከሶሳይቲው ጋር ኢንተግሬት እንዳያረግ ሊያረጉት ይችላሉ ግን እነዚህ they are disabling factor ናቸው እነዚህ disabling factor የሚሆኑት ግን መቼ ነው if the problems addressed if these problems addressed impairment may not be lead to a disability or altogether can create a disabling effect and inhibit disability inclusive development እና እነዚህ ሶስት ፕሮብሌሞች ግን አድሬስድ ከተደረጉ ወይም ተደራሽ ከተደረጉ ፖሊሲዎች ማስተካከል ተቻለ አቲቲዩድ ናቸው ሶሻል አቲቲዩድ ናቸው ማስተካከል ተቻለ ፊዚካል ባሪየሮችን ማስተካከል ከቻለ ኢምፔርመንት ወይም እነዚህ አካል ለምሳሌ በክራንች ሜሮች እነዚህ ህንጻዎችን ሲሰራ በራምፕ ከሰራናቸው ወይም ስቴር ፕላስ ራምፕ ወይም በራምፕ ከሰራናቸው ልክ ዌልቸር የሚያስገባ አይነት ኤቭሪቲንግ በቃ ሲምፕል ካረግ ነው ያ ኢምፔርመንታቸው ወይም ያካላቸው መጎዳት ዲሳብል ሊያሰኘው አይችልም ፋንክሽን ማድረግ ይችላሉ ነው ግን እነዚህ ማስተካከል ካልቻለን ግን they will create a disability inclusive development inhibit ሊያደርጉ ይችላሉ disability የሆነ inclusive development እንዳይኖር ያደርጋሉ inhibit ያደርጋሉ ማለት ነው so እነዚህ societal barrier environmental and systematic barrier ምንላቸው are the most popular disabling factor ናቸው popular የሆኑ disabling factor ናቸው እንዲሁ ደግሞ እነዚህ ሁለት ወርዶችን ስናይ a disabled person እና a person with disability ሚሉት ሁለት ወርዶች አሉ a person disabled person ምንለው just እነዚህ ሶሳይቲያል ኢንቫይሮንመንታል ሲስተሚክ ባሪየር ምንላቸው ያሉበት just ኢምፔርመንት ያለው ሰው ልክ ግን ዲሳብል የሆነ ማለት ነው ለምሳሌ አካል ጉዳተኛ ሆኖ ህንጻዎች የተሰሩት በደረጃ ከሆነ ዌልቸሩን ማስገባት አይችልም እግሩ የተጎዳ ከሆነ ለምሳሌ በዌልቸር የሚሄድ ከሆነ just ወይም ያ ሰው አምስተኛ ደረጃ ህንጻ ሆኖ አምስተኛ ደረጃ ላይ ቤት ወይም ዶርም ብንሰጠው እዛ መሄድ ስለማይችል ይሄው ምን ሆኗል ማለት ነው ዲሳብል ፐርሰን ልንለው እንችላለን ፐርሰን ዊዝ ዲሳቢሊቲ ምንለው ደግሞ ልክ just ህንጻዎችን ስንሰራላቸው ምን ይሆኑ ናቸው just ህንጻዎችን እንሰራለን ግን ራምፕ ያላቸው ወይም ደረጃ ሳይሆን ወይም ደረጃ ሲደመር ምን ሊሆን ይችላል ስቴር ፕላስ ራምፕ ከሆነላቸው ወይም አንድ ሰው just ground ላይ ቤት ቢኖረው everything በቃ የተስተካከለ ቢሆን ያ ምን ሊሆን ይችላል person with disability ልንለው እንችላለን
what is disability የሚለውን እንግዲህ ስናይ ኮምፕሌክስ ነው ብለናል just በተለያየ ወይ ማየት እንችላለን ማለት ነው so disability በሜዲካል አፕሮች ስናየው is a pathology ነው የሚለው medical approach it is a pathology or physiological it may be biological intellectual ነው የሚለው ማለት ነው medical approach just physiological የሆነ ችግር ሊሆን ይችላል ወይም biological intellectual የሆነ ወይ ከአእምሮአችን ወይ ከሰውነታችን ወይም የሰውነታችን even ኖሮ የፋንክሽን ችግር ማለት ነው ያሰራር ሂደት ለምሳሌ አንድ ሰው እጅ ኖሮት ግን ያ የሆነ በቃ የፈዘዘ አይነት ማይሰራ አይነት ተሆነ just physiological problem ነው ወይም ልንለው እንችላለን biological ምንለው ደግሞ just ወይም ሲፈጠር ሊሆን ይችላል ወይም በአክሲደንት ሊሆን ይችላል የሆነ ሰውነቱ ከጎደለ biological it may be intellectual ምንለው ደግሞ የአእምሮ ችግር ያስተሳሰብ ችግር ያለበት ሰው ማለት ነው so medical approach ምንለው እንግዲህ it's a pathology ብሎ define ያደርጋል so disability means a functional limitation due to physical intellectual or psychological impairment health or psychic disorder on a person የሚለው medical approach ምንለው disability ምንለው የሚለው it's functional limitation ነው ያሰራር ሂደት እጥረት አለመስራት ማለት ነው በምን ምክንያት በፊዚካል ምክንያት ፊዚካሊ እጁ ሊያጣ ይችላል እግሩ ሊያጣ ይችላል ወይም ኢንተሌክቹዋል ሊሆን ይችላል አስተሳሰቡ ላይ ወይም አይምሮ ላይ ሳይኮሎጂካል ወይም ሳይኪክ ኢምፔርመንት ሊሆን ይችላል it may be health የጤና ችግር ሊሆን ይችላል psychic disorder ሊሆን ይችላል በእነዚህ ምክንያት ማለት ነው so the medical definitions has given rise to the idea that a person or individuals object to be treated የሚለው changed or improved and made more normal የሚለው እንግዲህ በሜዲካል አፕሮች ሰዎች ምንድናቸው they are individual objects to be treated የሚለው individual objects to be treated changed or improved and made more normal የሚለው ሰዎች ምን መሆን ይችላል ትሪት መሆን ይችላሉ መታከም just ከበሽታቸው ንጹህ መሆን ይችላሉ መቀየር ይችላሉ just በቃ abnormal የዋለው ሰው ወደ ኖርማል መመለስ ይችላል improve መሆን ይችላል ነው የሚለው just the medical definition views the disabled person as needing to fit in rather than thinking about how society itself should change ነው የሚለው ይሄ medical definition የሚለው ምንድነው view disabled person is as needing to fit in ነው rather than thinking about how society itself should change ነው ሶሳይቲውን መቀየር ሳይሆን ያለበት ምንድነው ሰውየው መቀየር አለበት ሰውየው መቀየር ይችላል ነው የሚለው ወይም ከሶሳይቲው ጋር ፊት ማድረግ አለበት ነው የሚለው ግን ሶሳይቲውን just መቀየር የለብንም ሰዎች just physically ከሆነም psychological ከሆነም it may be physiological it may be biological intellectual problem ካለበት ያ ትሪት መሆን ይችላል ነው መዳን ይችላል ነው የሚለው so social definitions of disability ደግሞ በሶሳይቲ ደግሞ define ሲያደርጉት disability ምንድነው disability is highly varied and complex definition or complex condition with a range of implications for social identity and behavior ነው የሚለው just it's highly varied and complex condition with a range of implications for social identity and behavior in disability ምንለው define ለማድረግ ምንድነው highly varied ነው በተለያየ ሶሳይቲ የተለያየ ዲፊኒሽን አለው ከሀገር የተለያየ ዲፊኒሽን አለው በጣም ኮምፕሌክስ ነው የሚለው በጣም ይለያያል ሶሻል አይደንቲቲ እንደ ሶሳይቲው ይለያያል የሚለው እንደ ሶሳይቲው አይደንቲቲና ቢሄቪየር አይነትና ባህሪ ይለያያል የሚለው so disability largely depends on the context and is a consequence of discrimination prejudice and exclusion የሚለው እንግዲህ disability largely depend ቢሆነው በምንድነው ነው የሚለው ወይም የሚወሰነው በምንድነው on the context and the consequence of discrimination የዲስክሪሚኔሽን ወይም የማግለል የprejudice እና exclusion ውጤት ነው ብሎ ነው የሚያምነው right it emphasizes the shortcoming in the environment and in many organized activity in society ነው የሚለው shortcoming in the environment ከአካባቢ የመጣ ነው የሚለው ከአካባቢ የመጣ ችግር ነው ብሎ ነው in disability define ማድረግ ማለት ነው ለምሳሌ for example on the information communication and education which prevents persons with disability from participating on equal terms በእነዚህ ምክንያት ለምሳሌ ከኢንፎርሜሽን ጥረት ሊሆን ይችላል ከኮሚኒኬሽን ጥረት ሊሆን ይችላል ከኤዱኬሽን ጥረት ሊሆን ይችላል እነዚህ ምንድናቸው ፕሪቨንት ያደርጉት ይችላሉ ያን ዲሳብልድ ፐርሰን
ከእኩል ከሌሎች ጋር ለመሳተፍ ነው የሚለው። what are the cause ሜሎችን ደግሞ ስናይ ምክንያቱ ሰዎች ዲሳብል የሚሆኑት ምክንያትስ በምን የመጣ ነው የሚለውን ስናይ disability can be caused by the following factors ነው የሚለው። disability እንግዲህ በእነዚህ ፋክተሮች ሊመጣ ይችላል። the first one is maybe genetic cause, abnormality in genes. genetic cause ምንለው ነው በgenetic cause cause ሊመጣ ይችላል። genetic cause ማለት የሰው ልጅ አላ ሆርሞን ክሮሞዞም ምንለው ነገር የዛ ጥረት ማለት ነው። እዛ ላይ የሆነ ሊሚቴሽን ሲያጋጥም abnormality in what genes and genetic inheritance can cause intellectual disability in the child. እንግዲህ genetic cause ምንለው የሆነ abnormal የሆነ ጂን ሲፈጠር ማለት ነው። ጂን እንዴት abnormal ጂን እንዴት ነው የሚፈጠር? እንግዲህ በሙቴሽን ሊሆን ይችላል፣ በተለያየ ሰብስቲቱሽን ሊሆን ይችላል፣ በተለያየ ወይ ይፈጠራል። እንዲህ ደግሞ genetic inheritance ወይም የወረሰው ከዝርያ ሊመጣ ይችላል ማለት ነው። genetic inherit ያለው ጂን ከሌሎች ወይም ከእናቱ ወይም ከአባቱ ያመጣው ጂን ማለት ነው። disordered የሆነ abnormal የሆነ ጂን ማለት ነው። can cause intellectual disability in the children. ይሄ ምን ያመጣል? የአእምሮ ችግር ሊያመጣ ይችላል ነው የሚለው። right? So in some countries Down syndrome is the most common genetic condition. Down syndrome ምንለው እንግዲህ በሌሎች ሀገር በጣም በብዙ ሀገሮች ምን ያደርጋል? በትንሽ ሀገሮች በጣም አስከፊ እንትን እያደረሰ ያለ ነው። so sometimes disease, illness and overexposure to x-ray can cause a genetic disorder. አንዳንዴ እንዲያው ምን በሽታዎች እነዚህ ህመሞች እና ደግሞ በጣም ኤክስሬይ ወይም በፀሐይ ብዙ ጊዜ ፀሐይ የሚያገኛቸው ሰዎች ማለት በፀሐይ ብዙ ጊዜ በረሃ በሆነ አካባቢ ላይ በእነዛ አማካኝነት ምን ሊመጣ ጄኔቲክ ዲስኦርደር ሊመጣ ይችላል አይደል? ካንሰር ለምሳሌ ብዙ ፀሐይ ከመመታት የሚመጣል ይባላል። so environmental poverty and malnutrition also one of the cause. አንደኛው ጄኔቲክ ኮዝ ነው። ሁለተኛ ደግሞ ምንድነው? environmental poverty and malnutrition የአካባቢ ድህነት እና የምግብ እጥረት እነዚህም ሊያመጣ ይችላል ነው የሚለው። so in pregnant mother can cause a deficiency in vital minerals and result in deformation issues in the unborn child. እንግዲህ በህፃኖች ላይ አሁን ለምሳሌ ልክ እርጉዝ እናት ምግብ በደም ማትመገብ ከሆነ እነዚህ ቪታል ሚነራል ምንላቸው ወይም የምግብ እጥረት የሚያጋጥማት ከሆነ በእርግዝና ወቅት just ልጁ ላይ ምን ያመጣል? ዲፎርሜሽን ኢሹ ያመጣል። ዲፎርሜሽን ኢሹ ወይም ኢሹዎች ዲፎርም መሆን ያመጣል በአንቦርን ቻይልድ። ያ አንድ ኢንተሌክቹዋል ዲሳቢሊቲ ሊያመጣ ይችላል። so after birth poverty and malnutrition can also cause poor development of vital organs in the child which can eventually lead to disability. እንግዲህ ከተወፈት ያ ልጅ እናቱ በእርግዝና ወቅት ምን ካጋጠማት just deficiency in vital mineral ከሚነራል እጥረት ካጋጠማት ልጁ ምን ዲፎርሜሽን ኦፍ ኢሹ ያጋጠመዋል። ይሄ ዲፎርሜሽን ኢሹ ካጋጠመው ደግሞ ከተወለደ በኋላ just ምን ሊሆን ይችላል? ፑር የሆነ ዲቨሎፕመንት ኦፍ ቪታል ኦርጋን ሊኖር ይችላል ወይም የኦርጋኖች ፑር ሊሆን ይችላሉ ማለት ነው። so he ደግሞ ምን ሊያመጣ ይችላል? ዲሳቢሊቲ ሊያመጣ ይችላል። so the use of drug, alcohol, tobacco and exposure to certain toxic chemicals and illness, toxoplasmosis, cytomegalovirus, rubella and syphilis by pregnant mother can also cause intellectual disability to the child. እንግዲህ አንድ ማዘር ወይም እርጉዝ ማዘር ምን just ምን ተጠቀም ድረግ የምትጠቀም ከሆነ አብዝታ መድኃኒቶች የምትጠቀም ከሆነ አልኮሎችን መጠጦችን ቶባኮ exposure to certain toxic chemicals ይላል illness ተታመመች በተለያየ እንትን ምን ሊመጣ ይችላል? just intellectual disability ሊያመጣበት ይችላል። በምኑ በቻይልዱ ማለት ነው። so ሌላ ደግሞ ምን አለ? unknown causes አሉ ወይም ምንጫቸው ያልታወቁ በሽታዎች አሉ ነው የሚለው። so human body is a phenomenal thing. እንግዲህ የሰው ልጅ ሰውነት ምንድነው? አስቸጋሪ ነው አይደል? so scientists have still not figured out what and how something in the body, cell, brain and genes come about.
humans have still not found all the answer to all the defects in the human body ሁሉንም እንግዲህ የሰው ልጅ ችግር ወይም ህመም የሆነ ኢንተሌክቹዋል ሊሆን ይችላል ወይም ዲስኤቢሊቲ የሚለውን ነገር ሊያገኙት አልቻሉም ማለት ነው ሶ inaccessible environment ሌላ ደግሞ inaccessible environment ያካባቢው ምቹ አለመሆን ወይም ጥረት ያለበት አካባቢ የሆነ ነገር ጥረት ያለበት አካባቢ sometimes society makes it difficult for people with some impairment to function freely አንዳንዴ እንግዲህ ያው ሶሳይቲ ወይ ማህበረሰቡ በጣም አስቸጋሪ ሁኔታዎች ሊፈጥሩ ይችላሉ ለነዚህ ዲሳብል ለሆኑ ወይም ኢምፔርድ ለሆኑ ሰዎች ማይመች ያልሆኑ ነገሮች ሊሰሩ ይችላሉ ለምሳሌ when society develop infrastructure ሰዎች ኢንፍራስትራክቸር ዲቨሎፕ ሲያደርጉ such as houseዎችን roadsዎችን parks and other public place without consideration to the people with impairment basically make it impossible for them to take care of what themselves አሁን ብዙ ጊዜ ሰዎች ምን ሲሰሩ ህንጻዎች ምናምን ሲሰሩ ለምሳሌ ቤቶች እነዚህ መንገዶች ፓርኮችን ሲሰሩ እና ደግሞ ሌላም ፐብሊክ ፕሌሶች ለምሳሌ ሆስፒታል ሊሆን ይችላል በእነዛም በሚሰሩበት ጊዜ እነዚህ ኢምፔርመንት ወይም የሰውነት እክል ያለባቸው ሰዎች ምን ተሳታፊ እንዲያደርጉ ሳያደርጓቸው ይቀራሉ ማለት ነው ወይም እነዚህን ኮንሲደር አያደርጓቸው እነሱ እንዳሉ ታሳቢነት አይደረግላቸው ማለት ነው ለምሳሌ for example if a school is built with a ramp in addition to stair it makes it easy for people with wheelchair to move about freely ለምሳሌ እነዚህ ራምፕ ምናቸው እነዚህ ራምፕ ይሄ ደረጃ ነው ራምፕ ምንለው ደግሞ just ለጥ የሆነ just ሌቭል የሆነ ማለት ነው በሌቭል ደረጃዎች ሲሰሩ እነዚህ በዌልቸር መሄድ የሚችሉ ሰዎች ምን በነፃነትና በቀላሉ ሊሄዱ ይችላሉ ግን this impairment is not made worse በዚህ ጊዜ ኢምፔርመንቱ ምንም ላይ ያስቸግረው ይችላል ወይም የሰውነት እክሉ ምንም ፋክተር የለውም lack of education support service health and opportunity for people with impairment can cause additional disability to people with disability and even people with no disability እነዚህ lack of education የትምህርት እጥረት የሳፖርት ወይም የአቅርቦት የእርዳታ ማለት ነው just እነዚህ የእርዳታ ችግር የሳፖርት ሰርቪስ ወይም የአገልግሎት እርዳታዎች የሄልዝ ችግር የጤና ጣቢያ ሊሆን ይችላል ኦፖርቹኒቲ የስራዎች ማጣት ምንድነው ኢምፔርመንት ያላቸውን ሰዎች የበለጠ ሌላ አዲሽናል የሆነ ተጨማሪ የሆነ ዲሳቢሊቲ ይፈጥሩባቸዋል ነው የሚለው እንዲሁም ደግሞ ይሄ even people with no disability እነዚህ ደግሞ የአካል እክል ራሱ የሌለባቸው ወይ ኢምፔርመንት የሌላቸው ራሱ ዲሳብል ያደርጓቸዋል ማለት ነው ለምሳሌ አንድ አካባቢ የሚኖር ሰው just physically ወይም psychologically ወይም anatomically በቃ ያ ሰውዬ ኖርማል ነው but እዛ ጋር inaccessible ከሆነ environment ያ ሰውዬ ትምህርት እድል ማግኘት ካልቻለ የጤና ተቋማት ማግኘት ካልቻለ የስራ እድል ማግኘት ካልቻለ just ይሄ ሰው ምን ይሆናል ዲሳብል ይሆናል ማለት ነው ወይም መጠቀም ያለበትን ኤክስፒሪየንስ ሊሆን ይችላል ስኪል ሊሆን ይችላል ማግኘት አይችልም ማለት የመብራት እጥረት ሊሆን ይችላል like these problems may create disabling within no impairment person right so some types of disability እንግዲህ ስለዚህ ዲፊኒሽናቸው እንታየን ታይፓቸውን ደግሞ ስናይ ምን ታይፖች አሉ ስንል some 9 major disabilities are listed and briefly discussed in the coming page below right በሚቀጥለው እንግዲህ 9 የሚደርሱ አሉ አንደኛው visual impairment እንለዋለን visual impairment in general designed to sub classification አለው ሁለት አይነት ክፍሎች አሉት ቲም ክላሲፊኬሽን አለ የመጀመሪያው ምንድነው blindness ነው ሁለተኛ ደግሞ low vision ምንለው ነው blindness ምንለው አይነ ስውርነት ምንለው ነው low vision ማለት ደግሞ የእይታ እክል ማለት በተወሰነ ፐርሰንት ያያል ግን almost ብዙም ማያይ ማለት ነው የመጀመሪያው blindness ምንለው total or partial inability to see because of the disease or disorder of the optic nerve or brain ይህ ሰው እንግዲህ partial disability ነው partially inability to see
yes partially or total ሙሉ በሙሉ በቃ አይሰው ምንም ማየት አይችልም በመክንያቱም በዲስኦርደር ሆኗ ወይም በዲዚዝ አማካይነት የአይኑ ወይም ኦፕቲክ ነርቭ ተጎድቷል ወይም ብሬኑ ተጎድቷል ማለት ነው so the term blindness typically refers to vision loss ነው በቃ የእይታ ማጣት ነው በቃ that is not corrected with a glass or contact lens ይሄ ሰው ምን ማድረግ አንችልም በኤግላስ ወይም በመነጽር ወይም በኮንታክት ሌንስ ማስተካከል አይቻልም ማለት ነው the second one is the low vision ምንለው is easy to moderately impaired vision ነው moderately ነው impaired የሆነ ሙሉ በሙሉ ሳይሆን moderately በቃ በመካከለኛ አይተጎዳ ሰው so people with low vision may have a visual impairment that affects only central vision central vision ብቻ ነው የተጎዳው ማለት ነው so the area directly in front of the a ነው ወይም የሚያይበት አላፊት ለፊቱ ላይ እይታው ላይ ነው or peripheral vision ምንለው ነው ወይም the area either of the side of slightly behind the a ነው ሊሆን ይችላል ማለት ነው ሁለተኛ ደግሞ hearing impairment እንለዋለን hard of hearing ምንለውና ምንድነው ዲፍ ብለን ምንከፍለው በሁለት እንከፍለዋለን hearing impairment ምንለው ሁለት አይነት ነው hard of hearing እና deaf እንለዋለን the first one is hard of hearing ደንቆሮ ምንላቸው አይነት ወይም የመስማት ማይችሉ መስማት የተሳናቸው ማለት ይቅርታ መስማት የተሳናቸው ነው የሚባለው so a hearing impairment whether a permanent or a fluctuating ነው permanent of a fluctuating which adversely affect a child's educational performance but which is not included under the definitions of deaf ነው እንግዲህ permanent የሆነ fluctuating ነው ቋሚ የሆነ fluctuate ያደርጋል አንዳንዴ በቃ ይሰማዋል ወይም ከሩቅ ስንሆን አይሰማውም ከቅርብ ሆነን የሚሰማው አይነት ሰው fluctuate የሚያደርግ fluctuate ማለት ወይ ይሰማል ወይ አይሰማም የምንለው ማለት ነው ከሁለት በቃ ከዛም ከዚህም የሆነ ሰው which is adversely affect a child's educational performance እንግዲህ ሰውየው በሚማርበት ጊዜ በጣም ያስቸግረዋል ነው የሚለው so but which is not included with under the definition of deaf ይሄ ግን መስማት የተሳነው ብለን ግን what ዲፋይን ማድረግ አንችልም ወይም ልናጠቃለው አንችልም በተወሰነ ፐርሰንት ይሰማል ያከራዋል የሚባል ሰው አይነት በአንዳንድ አካባቢ ያከራዋል የሚባል አይነት ነገር ማለት ነው this term can also be used to describe persons with enough usually with hearing aid as a primary modality of acquisition of language and communication with others የሚለው ይሄ ምንድነው person with enough usually hearing aid በመጠቀም ማለት ነው እንደዚህ በመጠቀም hearing aid በመጠቀም በቂ መግባባት ይችላል መናገር መስማት ይችላል ማለት ነው right so the other one is deaf ምንለው አለ ወይም መስማት የተሳነው deaf those who have difficulty understanding speech even with hearing aids but can successfully communicate in sign language እነዚህን ሰዎች ልንግባባቸው ምንችል በሳይን ላንጉዌጅ ወይም እንደዚህ በአካል እንቅስቃሴዎች ወይም ጀስቸር በመንላቸው ወይም በመጠቃቀስ ሊሆን ይችላል ፊዚካል በዲያችንን ሾው ማድረግ እንደዚህ ምንግባባቸው አይነት ሰዎች ናቸው እንደዚህ አይነት ሰዎች ምንላቸው ማለት መስማት የተሳናቸው ምንላቸው ማለት ነው so the third one is specific learning disability ነው specific learning disability ይሄ ለምን ነው specific የተባለው learning ላይ ብቻ ነው እዚህ ብዙ ጊዜ learning ብቻ ላይ ነው affect የሚያደርገው so specific learning disability means a disorder in one or more of the basic psychological process involved in understanding or using language spoken or it may be written that may manifest itself in the imperfect ability to listen think speak read write spell or to do mathematical calculation እንግዲህ specific learning disability ምንለው ምንድነው በቃ ዲስኦርደር ነው ወይም የሆነ ችግር ነው በመናችን በቃ በየሆነ ሳይኮሎጂካል ፕሮሰሳችን አይምሮአችን ውስጥ ያለ ችግር ነው ምንድነው አንደርስታንድ እንዳንረዳ ነገሮችን እንዳንረዳ ወይም ቋንቋዎችን እንዳንጠቀም እንዳንጽፍ ሊሆን ይችላል ወይም እንዳናወራ ሊሆን ይችላል ያ የሆነ ኢፌክት ያለው ማለት ነው እና ደግሞ imperfect ability ወይም እንደዚህ የመስማት የማሰብ የመናገር
የመጻፍ በቃ የማንበብ የመጻፍ ስፔል የማድረግ ወይም ወርድ በትክክል የመጻፍ ያለ መጻፍ የማቴማቲካል ካልኩሌሽን የመስራት ችግር ያመጣ ኢምፐርፌክት አቢሊቲ ያመጣል ማለት ነው። ይሄን ምንድነው አለ ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲሳቢሊቲ እንለዋለን ማለት ነው። Generally speaking, people with learning disability are of average or above average intelligence ናቸው። average or above average intelligence ናቸው። ከአቨሬጅ ወይም above average ከሆነ ሌቭል በቃ በላይ ናቸው። So there often appears to be a gap between the individual's potential and actual achievement ነው የሚለው የሆነ ጋፕ ነው ማለት ነው። በሁለት appears between individual's potential የሰውየውን ፖቴንሻል እና በአቺቭመንቱ በቃ ፖቴንሻል ያዛ ሰው ፖቴንሻል እና በአቺቭመንቱ በዚህ መካከል ያለ ምንድነው ነው የሚለው problem ወይም ጋፕ ነው የሚለው so this is why learning disability are referred to as what hidden disability እንለዋለን። ለዛ ነው learning disability ምንለው ምንድነው hidden disability እንለዋለን የተደበቀ የተሸፈነ አለመቻል። ምክንያቱም አንድ ሰው ዝም ብላችሁ ስታዩት በቃ ዝም ብላችሁ ስታዩት ምንድነው ኖርማል ነው አይደል? ግን በቃ ብሪሊያንት ቬሪ ብሪሊያንት ሊመስላችሁ ኢንቴሊጀንት ፐርሰን ሊመስላችሁ ይችላል። ነገር ግን ምንድነው unable to demonstrate what the skill level expected from someone of similar age ከሱ እድሜ የሚጠበቀው ችሎታ ዲሞንስትሬት ማድረግ አይችልም ወይም ማድረግ መፈጸም አይችልም። so learning disability cannot be cured or fixed, it's a lifelong challenge. learning disability ምንለው በቃ ማስተካከል አንችልም ኪውር ማድረግ ወይም ልንድን ከዛ ነገር አንችልም ላይፍ ሎንግ ቻሌንጅ ነው ወይም እድሜ ልካችን ሙሉ አስቸጋሪ ነው ሊታከም አይችልም ማለት ነው። types of specific learning disability ምንለው አለ auditory processing disorder ምንለው አለ እነዚህ የመጀመሪያው ዲስካልኩሊያ ነው። Dyscalculia is a specific learning disability that affects a person's ability to understand number, learn maths. Dyscalculia ምንለው ቁጥሮችን የመረዳት the ability affects the ability to learn, ability to understand numbers and learn maths. learning dyscalculia ምንለው ማትስ የመማር ችግር ቁጥሮች ላይ በቃ ቁጥር ነክ ነገር የሆነ ለመረዳት የሚያስቸግረን ከሆነ ዲስካልኩሊያ ይባላል ማለት ነው። so individuals with the top of learning disability may also have poor comprehension of math formula or math symbol, may struggle with memorizing and organizing number, have difficulty telling time or have troubling with counting. እነዚህ ሰዎች ምንድነው ቁጥር መቆጠር በጣም ያስቸግራቸዋል። በፍጥነት በቃ ሰዓት መናገር ያስቸግራቸዋል። ቁጥሮችን ኦርጋናይዝ ማድረግ ወይም ማደራጀት ይከብዳቸዋል መሸምደድ ይከብዳቸዋል። እንዲሁ ደግሞ ማት ሲምቦሎችን የማትስ ፎርሙላ ሊሆን ይችላል ቀመሮች ለመያዝ በጣም ይቸገራሉ ነው የሚለው። dyscalculia ምንለው ደግሞ a specific learning disability that affects a person's handwriting ability and fine motor skill. ይህ የእጃችን እንቅስቃሴ ያለ አይደል ስንጽፍ ወይም ደግሞ ሃንድራይቲንጋችን የመጻፍ ኪላችን ላይ በጣም አፌክት የሚያደርግ ነው ማለት ነው። it affects right the person's handwriting ability and fine motor skill ምንለው በቃ እጃችን የማንቀሳቀስ እንደፈለገን የመጻፍ የመሳል just በቃ የመጠቀም ማለት ነው። ልክ እንደዛ ፕሮብለም ካለ dyscalculia እንለዋለን ማለት ነው። so problems may include illegible handwriting የሚያስጠላ ጽሁፍ inconsistent spacing ስንጽፍ የሆነ ስፔስ አሰጣጣችን በቃ የሆነ ኮንስታንት ቋሚ ያልሆነ አንዳንዴ በጣም እናደርቃቸዋለን ፊደሎችን አንድ ወርድ ላይ የሚጻፉትን ልክ እንደዛ አይነት inconsistent የሆነ spacing poor spatial planning on paper ፕላን የማድረግ ችግር አለ። ለምሳሌ እቅድ ለማቀድ just የምጽፉት ነገር ይጠፋቸዋል። ይሄን አይነት ችግር poor spelling ራሱ በትክክል አለመጻፍ difficulty composing writing as well as thinking and writing at the same time እየጻፉ እያሰቡ መጻፍ የሚያስቸግራቸው ሰዎች አይነት እነዚህ ዲስካልኩሊያ ይባላሉ ማለት ነው። so dyslexia ምንለው ደግሞ አለ dyslexia ምንለው is a specific learning disability that affects the reading and related language based processing skill ነው። dyslexia ምንለው specific የሆነ learning disability ነው that affects reading and related language based processing skill የማንበብ ችግር
ስናነብ የማንበብ እንዲህ ደግሞ ቋንቋ ላይ ላንጉጅ ቤዝድ የሆኑስ ፕሮሰሲንግ ስኪሎች የነዚህ የቋንቋን የመረዳት የመጻፍ ችግር እነዚህ አይነት ፕሮብሌሞች ምንድናቸው ዲስሌክሲያ አላቸዋለን language processing disorder ምንለው ደግሞ አለ language processing disorder is a specific types of auditory processing disorder so in which there is difficulty attaching meaning to sound groups that form words sentence and stories እንግዲህ language processing disorder ምንለው አለ this is what it's a problem or it's a disorder is a specific type of auditory processing disorder ነው auditory processing disorder ነው ምንድነው difficult attach the meaning to the sound group ነው የዛን ሚኒንጉን የዛን ወርድ ሚኒንጉን ባንድ ላይ ከሳውንዱ ጋር አለማገናኘት ማለት ነው ሳውንዱና ሚኒንጉን አለማገናኘት that word እንዲሁ ደግሞ ሴንቴንሶችን ስቶሪዎችን እነዚህን difficult attach ማድረግ ማለት ነው so non-verbal learning disorder ምንለው ደግሞ አለ non-verbal learning disorder is a disorder which is usually characterized by a significant discrepancy between higher verbal skill and weaker motor, visual, spatial, and social skill. እንግዲህ social skill typically individual with non-verbal learning disorder has trouble interpreting non-verbal cues like facial expression or body language and may have poor coordination. እነዚህ ደግሞ ምን አይነት ችግር non-verbal learning disability ምንላቸው እነዚህ ቋንቋ አላ ምንጽፈው ምንናገረው አይነት ቋንቋ ሳይሆን የምልክት ቋንቋዎችን የመረዳት ችግር ነው ለምሳሌ ዘንዳኝ ምንድነው typical individuals with learning interpreting non-verbal cues እነዚህ ድምጽ የሌላቸው አለ አይደል ወይም ቦርድ ሊገለጹ ማይችሉ ምልክቶችን ለምሳሌ በፋሻል ኤክስፕሬሽን የፊት ንግግር ምንለው አለ ወይም በዲ ላንጉጅ ያካለ እንቅስቃሴ አለመረዳት ወይም ፑር ኮኦርዲኔት ማድረግ በቃ ፑርሊ የሆነ ኮኦርዲኔሽን መፍጠር ነው እነዚህ non-verbal learning disorder እንላቸዋለን እንዲህ ደግሞ visual perceptual or visual motor deficit ምንለው አለ it's a visual perceptual visual motor deficit is a disorder that affects the understanding of information that person sees or the ability to draw or copy visual perceptual or visual motor deficit ምንለው ደግሞ ያየነው ነገር just copy አድርገን የሆነ ወርቀት ላይ ማስፈር ለመሳል ሊሆን ይችላል ወይም ኮፒ የሆነ ነገር መረዳት ቶሎ የመረዳት ኢንፎርሜሽን ያየነው ኢንፎርሜሽን ያለ መረዳት ችግር ማለት በፍጥነት ለምሳሌ አካባቢው ላይ የሆነ ህንጻ ብናይ ወይም የሆነ መኪና ብናይ ያ ነገር መኪና እንደሆነ በቃ ወይም ሳሉ ስንባል ያን ነገር የሆነ መርሳት አይነት ያለ ማስተዋወስ ወይም በፍጥነት ቶሎ ያለ መረዳት ችግር ይሄ ቪዥዋል ፐርሴፕቹዋል ያያየነው ግን ቶሎ መረዳት ማንችለው ነገር ወይም የሆነ ስዕል አይተን ያንን ሳሉ ስንባል just ያን ለመሳል የሚከብደን አይነት ነገር ከሆነ visual perceptual disorder ወይም deficit እንለዋለን ወይም visual motor deficit እንለዋለን ማለት ነው በሚቀጥለው ቪዲዮ speech and language impairment ሚለውን ጀምረን እናያለን መልካም ጊዜ